juon ri tōl. Laḷ in ear jab kile utiej eo an. Ej Kiiñ in kiiñ, ioon kiiñ raar. O, inaaj nōbar etaṃ. O aō Irooj, inaaj nōbar etaṃ. Eo ej Kiiñ ioon kiiñ, inaaj nōbar etaṃ. Emmanuel, Anij ippād wōt. Eñin men eo David ej kaalikkare ñan kōj iien otemjej bwe ej ba, iar ṃōṇōṇō ke raar ba ñan eō, jen ilọk ñan ṃōn Irooj. Im kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in bar kōtḷọk ad mour bwe jemaroñ in kobatok ilo jota in rainin. Im inaaj kile bwe en letok juon chorus ilo ad jutak ippān doon, leḷọk mour ko ad āinwōt ke kōj ejjeḷọk men eo jaar bōktok im ij tōmak in men eo Anij ekōn aikuji aolepen taḷope mour kein ad. Āinwōt David ear jeḷā ke ta eo enaaj leḷọk ñan Jeova ke aolep men ear letok ñan e. Im jero ḷōmṇak kōn men in bwe ejjeḷọk men jaar bōktok, juon wōt men Anij aikuji aolepen taḷope mour kein ad. Jen kabuñ ñan Anij ilo jota in. Kaṃṃoolol eok ilo jota in rainin. Kōmij lo aiboojoj aṃ, iọkwe aṃ, aṃ kar pād ippaṃ jān an kar tōñṇaḷ ñan tulōkṇaḷ. Irooj, kaṃṃoolol eok kōmij, kōmij lo iọkwe in aṃ Anij kōn kōm maroñ bar kobatok ilo jota in. Ejjab kōn kajjidede im ejjab kōn imminene. Ak eñin men eo Baibōḷ ej kaalikkar ke en jab jakor aṃ koba kōn doon. Āinwōt ṃanit an ro jet kōnke Anij ilo ṃweiṃōṃ elōñ ej bōktok kajoor ñan mour kein am. Im ej kōṃṃan bwe kōmin jeḷā ia, kōmin pād ie, bwe kōmin jeḷā okoṃeañ eo aṃ, jeḷā iọkwe aṃ Anij kōnke kwōj kaalikkar ke kwōj pād ippaṃ ñan jeṃḷọkin iien. Irooj, kaṃṃoolol iien in aṃ, kōm jab kōṇaan ṃae, kōm kōṇaan bōjrak Anij im reiḷọk ñan eok kōnke kwōj juon Anij eo ej kōṃanṃan aolep men otemjej. Āinwōt Anij eo ej kabwijer aolep maroñ otemjej im kōm kōṇaan bōjrak Anij ijin im lo men otemjej bwe kwe eo kwōj jerbal. Ejjab kōn kōm, kōmin zero im kōmin dikḷọk im Anij kwe eo kwōn nōṃba juon ilo mour kein am. Koṃṃool kōn eō ilo aō tōl chair in aṃ Anij. Ejjab kōn aō mālōtlōt im kajoor ke Anij iaikuj Jetōb Kwōjarjar eo aṃ āinwōt aṃ kar kalliṃur ke kwōnaaj ilọk im jilkintok aṃ ri-kāālōt ṃṃan. Ej Jetōb Kwōjarjar eo. Im kōmij aikuj Jetōb Kwōjarjar aṃ Irooj bwe kōmin partner ippān doon ilo am kōṃṃan jerbal eo aṃ kōn ke eḷaññe eban kwe Anij. Im aolep men otemjej renaaj leṃoan. Koṃṃool kōn rein raar kobatok kab ro rej iruṃwij tok kab ro rej jab maroñ, Anij, kwōn kake aikuj ko aer, iaḷ ko aer. Kōmij aikuj eok Irooj Jisōs. Ilo music department, tōl kōm ilo al in nōbar ko aṃ, wūjtak ko aṃ, kabuñ ko aṃ Anij. Kōn ke ejjeḷọk juon armej ej bōk aiboojoj Anij, kwe wōt kwōj bōk aiboojoj jān armej kein aṃ. Im kwōn kọlmour kein aṃ Irooj, āinwōt kōm armej kanniōk im bōtōktōk, ejjeḷọk men in kōm ar bōktok Anij. Kōm kōṇaan ajooj mour kein am āinwōt kwōj aṃ ilo būruōm Irooj Jisōs. Koṃṃool. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jọteen in, en ba amen. Amen. Kaṃṃoolol Anij bwe jemaroñ bar mour tok ñan akwe. Ewōr jete ekōṇaan nōbar Anij, en ba amen. Ewōr jete ekōṇaan nōbar Anij, en ba amen. Amen. Jab meḷọkḷọk bwe juon ak ruo ak jilu, Anij ej pād ioḷap in. Guarantee ej pād ioḷap in. Kakajoor kōjeañ ilo ad nōbar Anij ilo jọteen in. Ekwe, kile music bwe en letok ro chorus ilo ad nōbar Anij ilo jọteen in. Eḷap bwijin kabbokbok cheer eo ñan Jisōs wōt. Amen. Eḷap bwijin kabbokbok cheer ñan Jisōs. Amen. Ekwe, juon wōt chorus ilo ad itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in. Kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, bar bōk juon iien eḷap ṃae tok. Jeban kar leḷọk bwijin kabbokbok ilo an naan eo wōnṃaanḷọk wōt bōk jān jikin. Jeban bar bōk juon iien eḷap. Bwijin kōjeañ kōrā ro. Jenaaj leḷọk ñan naan eo ear roñjake rūkaki. Bwe en bōk jān jikin wōnṃaanḷọk kōn naan eo. Aolep leḷọk kabbokbok ṃōk. Kabbokbok ñan Jisōs im ñan naan eo. Ewōr jet ej CA ekar bōktok an Baibōḷ en ba amen. Bōktok ṃōk Baibōḷ eo. Aṃ. Amen. Kōjeañ kōnono kalliṃur aṃ Baibōḷ. Ij badikdik ñan Baibōḷ, naan ko rekwōjarjar an Anij, inaaj kōṃṃan bwe ren lamp ñan neō, im meram ñan aō iaḷ. Aṃ naan iar likūt ṇa ilo būruō, bwe in jab bōd ṇae eok. Kōjeañ kabbokbok naan in Anij. Amen. Hallelujah. Kwōjeḷā naan in Anij ke ej āinwōt juon river. Amen. Kwōjeḷā jabdewōt wōjke, ña ij kōnono kōn jabdewōt ri Kristian, jabdewōt ri tōmak, jabdewōt Christ ambassador, enaaj ekkat ilo river in, enaaj jeraaṃṃan. Amen. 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 Kwōnaaj rọọl im lo ilo juon Sam. Amen. Juon Sam ej kōnono kake. Wōnṃaanḷọk wōt jān ijin. Kōjeañ kōnono kōn eoon in ad kiiō. Inaaj kōnono jān ukok kilmeej, ijeḷā ke edik aō ijeṇ. Āliktata koṃwin pen ilo Irooj im ilo kajoor in maroñ eo an. Koṃwin kōṇak aolepen kein tariṇae ko an Anij, bwe koṃwin maroñ in jutak ṃae etao ko an tepil. Amen. Ri kōjdat ro aṃraṇe. Bwe ad wōj oktak ejjab ippān kanniōk im bōtōktōk, ak bōtōktōk im kanniōk. Ak ippān jieb ro, ippān ro rikajoor, ippān ro irooj in marok ilaḷ, ippān jarin jetōb renana ijoko ilañ. Kōn men in koṃwin bōk ñan koṃ aolepen kein tariṇae an Anij, bwe koṃwin maroñ in juṃae ilo raan eo ita enana. Im ṃōjin kōṃṃan otemjej, jutak. Innām koṃwin jatōr ke eṃōj kañūrñūr ipimi kōn ṃool, im eṃōj kōṇak penjin uub in wānōk, im eṃōj naballin neemi kōn kōppojak in gospel in aenōṃṃan. Eoon otemjej eṃōj kotake kōn kein terak in tōmak. Ilo e koṃ naaj maroñ in kune ṃade kijeek otemjej an wōn, an eo rinana. Im koṃwin bōk helmet in lọmọọr, im jāje an ta, Jetōb eo naan in Anij. Amen. Amen. Ekwe ijaje wāween aṃ ḷōmṇak kake ak ikōṇaan kōnono kōn naan in. Jutak āinwōt juon ri tariṇae an Kraist. Amen. Jutak āinwōt juon ri tariṇae an Kraist. Amen. Okay. CA ro, kwōjeḷā ke kwōj juon ri tariṇae. Amen. Kwe kwōj juon ri tariṇae, kwōn ba rūkaki ejjeḷọk aō kein tariṇae. Kwōj ba ña ri tariṇae. Ekwe ña ij jab kajjitōk bwe kwōn kalimjek juon ri tariṇae āinwōt juon eo me ewōr an kein tariṇae. Amen. Ña ij jab ba kwōn ri tariṇae rot in. Bwe ri tariṇae raṇe rej bu rinana raṇe. Ak ña ij kōnono kōn ri tariṇae ilo Jetōb. Amen. Ri tariṇae ilo Jetōb. Ekwe, kōjeañ ṃokta kalimjek eoon in kōpeḷḷọk ṇe, eoon in kōpeḷḷọk ṇe ad. Inaaj go through eoon ñan eoon ilo ṃōttan wōt 10 aō minit. Inaaj kajjioñ. Āliktata koṃwin pen ilo Irooj im ilo kajoor in maroñ eo an. Koṃwin kōṇak aolepen kein tariṇae an Anij, bwe koṃwin maroñ in jutak ṃae etao ko an tepil. Amen. Kwōjeḷā bwe kwōn juon ri tariṇae, kwōj aikuj in bōk aolepen kein tariṇae kein. Amen. Āinwōt aō kar ba, kwōban anjọ eḷaññe kwōj bōk wōt juon kein iaan tariṇae kein. Amen. Kwōban. Kwaikuji aolepen kein tariṇae kein. Kwōmaroñ kajjitōk ba rūkaki, etke Paul ekar itōn kōnono kōn kein tariṇae kein ilo Jetōb? Koṃ jeḷā ke Paul ekar jeje jān prison eo ilo Rom. Amen. Im ej jeje ñan eklejia in ilo Epesōs ilo an kar, koṃ jeḷā ewōr kar rebar, ak ewōr juon ej waje. Im Paul ej kalimjek ri tariṇae in an Rom im kalimjek equipment ko an me āinwōt juon ri tariṇae. Ak kein tariṇae ko an, koṃ jeḷā ilo tōre ko ewōr jāje, ewōr kañūr, ewōr penjān ub, men ṇe me rej ba kein kabare ubōn ri tariṇae eo bwe en jab jorrāān. Amen. Ak ebar wōr an eḷameet. Amen. Paul ekar kōṇaan kwaḷọk ñan kōj ri Kristian ro ke kein tariṇae kein raorōk bwe kwōjeḷā, ilo aṃ jerbal ñan Jisōs, tepil ej aolep iien ej attack e mour eo aṃ. Zero, kwōjeḷā ke ṃool in ke tepil ej kōṇaan attack e mour eo aṃ. Amen. Lale ṃōk naan ṇe ilo eoon 10 ej ba, koṃwin kōṇak aolepen kein tariṇae an Anij bwe koṃwin maroñ in jutak ṃae etao ko an wōn? Tepil. Setan ej ri-etao. Amen. Naan ṇe riab, liar ilo kajin pālle eṇ. Im Baibōḷ ej ba e jemān ri-riab otemjej. Amen. Tepil. Tepil ejjab juon eo kwōj lo ilo mejān kanniōk. Ak Baibōḷ ej ba, jej tariṇae ippān jieb ko imejatoto. Amen. Jej jab tariṇae ippān bōtōktōk im kanniōk, āinwōt aō ba. Paul eḷak kallimjek ri tariṇae in, ri tariṇae in ej an Rom, ej juon eo me ej tariṇae ilo kanniōk im bōtōktōk. Ak Paul ej refer ilo mour in Jetōb ej ba, kōjeañ ri tariṇae ilo Jetōb, ri tariṇae ro an Kraist. Jutak pen āinwōt juon ri tariṇae an Kraist. Bwe tepil ej attack e mour ṇe aṃ. Tepil ekōṇaan bwe kwōn jab tōpar mour eo Anij ej kōpooje ñan kwe. Ejeḷā ke kwe juon jiroñ ak juon likao eo enaaj kōṃṃan eḷap tōprak ilo jerbal eo an Anij, im kōṇaan eo an in bwe kwōn jab tōpar goal in Anij ej likūt ilo mour eo aṃ. Amen. Tepil ejeḷā. Tepil emeḷeḷe ke kwōj iọkwe Anij. Im enaaj kajjioñ in lewōj bwijin kain etao bwe en juon e mour eo aṃ. Amen. Bwe en leḷọk eok. Im ej jino waḷọk ḷōmṇak in ebbeer, im ej jino waḷọk ḷōmṇak in kajjitōkin aṃ jerbal ñan Irooj ñan mour eo aṃ. Aolep kajjojo CA ilowaan ṃwiin ewōr an Anij plan ñan mour eo aer, include aolep ro renaaj roñjake video in. Kwe eo me kwōnaaj bar lale. Anij ewōr an plan ñan mour eo aṃ. Amen. Anij ewōr an plan, ijoke tepil ekōṇaan bwe kwōn jab tōpar plan in. Ta eo eṃōj kōṃṃane ñan mour eo aṃ? Ekkar ñan eoon in ilo 11 ej ba, etao. Men eo ṃoktata tepil enaaj kōṃṃane ñan eok, enaaj kōṃṃan elōñ kain etao ñan mour eo aṃ. 12 eoon, bwe ad wōj oktak ejjab ippān kanniōk im bōtōktōk, a ippān jieb ro, ippān ro rikajoor, ippān ro riirooj in marok ilaḷ, ippān jar in Jetōb renana ijoko ilañ. Ak CA ro, lale bwe tepil eḷap an technique ilo an tariṇae. Ej juon ri tariṇae me eḷap experience ilo mour eo an. Amen. Tepil ejjab juon eo kwōj kōṃṃan kōjak ñan e. Ejeḷā bar ire. Ejeḷā tariṇae. Kajjitōk eo in, ta eo kōjeañ aikuj kōṃṃane bwe jen maroñ in anjọ jān tepil? Kwōjeḷā tepil, juon iaan men ko ej kōṃṃane rainin eḷaptata ñan dejjab in me an ri ṃṃan, koṃeañ CA ro. Ejeḷā ke kalliṃur eo kōn Jetōb Kwōjarjar ej amieañ. Amen. Ta ej jipañ in men eo Joel ekar kanaan kake? Ilo raan ko āliktata likao im jiroñ renaaj lo vision, renaaj kōnono kōn lo ko. Amen. Ejeḷā ke Anij ekar kalliṃur kōn men in im enaaj waḷọk. Im kwōjeḷā jerbal eo an im job eo an bwe kwōn jab tōpar men in. Kwōmaroñ ba, O rikaki, kwōn jab baj ba mour eo aō ewōr an Anij plan ñan e. Jej aikuj kōjparok būruōd, jej aikuj kōjparok mour ko ad jān aolep men ko me tepil ej kajjioñ in letok. Āinwōt aō ba ñan kōjeañ, tepil ke elukkuun experience. Ejeḷā kilen ire. Ñe kwōban mejmej karuo ilo jerbal in an Irooj, enaaj kọkkure eok. Amen. Bwijin kain men in kadeḷeḷ ko rej waḷọk ilo technology. Ña ij errā ippān juon rikaki ej ba, jen kadikḷọk ad kōjerbal technology im eḷapḷọk ad kōjerbal theology. Koṃ ba, rikaki, ta in theology? Theology ej study of God. Kwōj katak kōn Anij. Im kwōlo ejjeḷọk bar juon jikin eṃṃanḷọk bwe kwōn katak kōn Anij, katak ilo naan in. Amen. Innām koṃwin kōṇak jutak ke eṃōj kañūrñūr ipimi kōn ṃool. Men eo ṃoktata, ewōr kañūr ilo Jetōb. Amen. Kwōjeḷā juon ri tariṇae ejjeḷọk an kañūr ilo an ilọk ñan juon jikin tariṇae. Kañūr ke eḷap an aorōk ilo tōre ko an Rom. Ri tariṇae Rom rej kōjerbal kañūr bwe kwōjeḷā kañūr ejjab dāpij wōt nuknuk ko aer, ak ej dāpij kein ire ko aer. Amen. Im ilo jerbal in an Irooj ke Paul ej ba, koṃwin jutak ke eṃōj kañūr ipimi kōn ṃool eo. Amen. Ta eo ej lukwōj kōj ilo jerbal an Anij? Ṃool eo. Amen. Baibōḷ ej ba ñe kwōjeḷā ṃool eo, ṃool eo enaaj naan im kwōjañ. Men eo ṃoktata ṇe kwōj aikuj in kōṃṃane, kōṇak kañūr ilo mour eo aṃ. Kañūr in ej ṃool. Kwōjeḷā ṃool eo, kwōban ilọk jān ṃool eo. Amen. Kōṇak ṃokta kañūr in bwe ej ṃool an Anij. Kein karuo, im eṃōj kōṇak penjen ub in wānōk. Amen. Ta ṇe penjen ub in wānōk? Kein kabar eo ilo ubōṃ. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ maroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs? Amen. Penjen ub in wānōk. Juon men eo ej kōjparok mour eo aṃ. Eḷaññe Kraist ej kanuknuk kōj kōn wānōk eo an, jej nejin Anij. Amen. Jej nejin Anij. Kein kajilu, im eṃōj nabōl in neemi kōn kōppojak in gospel in aenōṃṃan. Juice in kwaḷọk kōn gospel eo. Amen. Eḷaññe gospel eo epād ilo kwe, naan eo an Anij epād ilo kwe, kwōpojak iien otemjej. Eñin men eo eoon in ej kōnono eba, kōppojak in gospel in aenōṃṃan. Meḷeḷein, kwōpojak iien otemjej kōnke naan in Anij epād ilo kwe. Amen. Okay, kein kāmen. Ta ṇe? Eoon otemjej eṃōj kotake kōn kein terak in tōmak. Ilo e koṃ naaj maroñ in kune ṃade kijeek otemjej an eo ri nana. Amen. Naan ṇe ej ba kein terak. Bar rikaki, ta in kein terak? Ilo kajin pālle eo ej kōjerbal naan seal. Amen. Aolep ri tariṇae Rom ewōr aer seal. Ewōr aer kein kabar er. Bwe jāje ko reḷak dibōttok er, rej bōḷọk kōn seal ko aer. Amen. Kwōjeḷā ilo Jetōb, tepil ekōṇaan wekar eok. Aolep raan enaaj kwōrūttok ebar itōn wekar eok. Amen. Kwō etal ñan jikin jerbal, kwe itōn bar wekar eok. Amen. Ak kwōlo ñe enaaj pād penjen ub in, ñe enaaj pād seal in aṃ ilo Jetōb. Seal in ke ej ta? Tōmak. Amen. Tōmak. Tōmak wōn? Tōmak Irooj. Tōmak Kraist. Kwōjeḷā kwōnaaj tōmak Kraist, jekdọọn ta eo tepil enaaj jiroñ eok. Kwōjeḷā wōn eo kwōj jerbal ñan e. Kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj im ro iaan men ko āliktata kōjeañ ej bar kōnono kaki. Ṃaata iien. Ilo e koṃ naaj kune ṃade kijeek otemjej an eo ri nana. Im koṃwin bōk helmet in lọmọọr im jāje an Jetōb. Amen. Helmet in lọmọọr. Aolep ri tariṇae ro an Rom ewōr helmet ippāer. Amen. Helmet ke ej kōjparok bōraer. Bwe jet iien ke ri kōjdat ro an Rom koṃeañ jeḷā, outcast rein rekōn kōjerbal dekā im kadkad. Amen. Im ñe rej kadkad helmet kein, rej juon iaan purpose ko aer ej kōjparok bōraer bwe ren jab lel. Amen. Im kwōlo tepil ke ejeḷā kilen kadkad. Ñe ejjeḷọk lọmọọr ilo mour eo aṃ, kwōnaaj lel. Amen. Enaaj lel bōraṃ. Ewōr juon ri kwaḷọk ej ba, kwōmaroñ kōtḷọk an bao eo ekkāke ioon bōraṃ, ak jab kōtḷọk an jok ioon bōraṃ. Amen. Bwe kwōjeḷā ñe ej jok ioon bōraṃ, enaaj wōr jikin an kiki. Ejjab jikin wōt an kiki ak enaaj illik nejin. Amen. Ekwe tepil ke ñe kwōnaaj kōtḷọk eḷap iien ñan e, enaaj ḷap aṃ ḷōmṇak kōn men ko rej juon eok. Jet iien ke ej create elōñ kain ḷōmṇak im rej jino im wanlaḷtak ñan būruōṃ im redibōj mour in jetōb eo aṃ. Amen. Im ej jino wōr react kiiō bwe kwōluuj ilo jetōb. Kwōjeḷā ta eo ej waḷọk kiiō? Action ilo kanniōk. Kwōllu. Kwō ire. Kwō kanijnij. Kwō juṃae. Aolep men kein rej itok kōnke eo kwōluuj ilo jetōb. Amen. Ñe kwōban win ilo jetōb, kwōban jeḷā win ilo kanniōk. Amen. Naan in ej ñan aolep CA. Ñe kwōban jeḷā win jān tepil eo ilo jetōb, Epen aṃ wiin jān men ko kwōj ioone ilo mour in kanniōk. Amen. Koṃ bar rūkaki ekajoor, aet, ṃool men in. Bwe kwōn wiin ilo kanniōk, kwaikuj wiin ṃoktata ilo Jetōb. Okay, men eo āliktata, kein tariṇae eo āliktata, jāje an Jetōb. Ewōr ke emaroñ kwaḷọk eo jāje in an Jetōb? Naan in Anij. Naan in Anij. Baibōḷ ej ba, naan in Anij ekkañ jān jabdewōt jāje ruo mejān. Ej wie im ej bukwe ijo eṃwilaḷ tata an armej. Ḷọk im ṇoṇṇoṇ meej. Amen. Kwōjeḷā di kein diid, naan in Anij emaroñ wie im bukwe, ejjab jetōb wōt im soul eo aṃ, a barāinwōt kanniōk im, im tōpar ṇoṇṇoṇ meej ṇe aṃ. Amen. Joñan an kajoor naan in Anij ke. Kōjeañ ṃōk leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Bwe kwōn juon ri anjọ, kwōj aikuji men kein. Im sierro kwōban anjọ ñe kwōjjab kōjerbal kein tariṇae kein Paul eṃōj an kōllaajraki. Amen. Ña ijeḷā ke kwōmaroñ bar rūkaki, ikōṇaan anjọ. Im kwōjeḷā kwōban anjọ kōn kajoor aṃ make. Amen. Kōjeañ leḷọk elōñ kabbokbok, kōjeañ jutak ippān doon. Kōjeañ en kilōñ mejed ijoko jej pād ie. Jab reito reitak, ejjeḷọk en reito reitak. Aolep kilōñ mejed, aolep jab reito reitak. Iien in ke an Anij. Kōjeañ en reiḷọk ñan e ilo jetōb. Focus e kōḷmānḷọkjeṇ ko ad ippān Irooj. Eḷaññe kwō bar jidiḷọk im bōd, jen meḷọkḷọk bwe Anij ej bar kōkāāl kōj. Anij ej kakajoor kōj. Jen jab baj al wōt al kein, jen mean it ilo ad al kein. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Eñin ej jar eo aō. Kōjeañ kotak peid jen al. Jen nōbar e ilo ad jab reito reitak. Kotak peim ijo kwōj jutak ie. Sierro jab mijak in kabuñ ñan Anij. Leḷọk peim im surrender e mour eo aṃ. Aet, ej aikuji. Kwōj aikuji Irooj. Hallelujah. Bar juon alen, kōjeraaṃṃan eō Irooj. Irooj. Kōjeraaṃṃan eō Irooj. Letok dān im mour. Aet Irooj. Ioon armej rein aṃ. Hallelujah. Bar juon alen āliktata. Hallelujah, Jesus. Kōjeraaṃṃan eō Irooj. Letok dān im mour.